Patturu turu aro ju ju bekkunore. Ecche video bo Tripura Bosti adamottun padeyon. Se adaman Borlongpar Police Station bidire Assamor Karbi Anglong districtot age. Gelle pollat se adamo ugure ekko video bana jiye. Ecche video bot se adamor ekkan temmango bisoy lone hoda hobong. Se adamot Assam sorkarottun hissu subide no pan, senotte tara alochona gocchonde Assam sorkaror bibinno departmentot chidi ligana, jahate je subideni no padon siyani ejette somoyot pan para. Ei alochonanot prai Chakma, Riyang aro Garo tribal-un jiun se adamot than, sigune bekkune temmangot millon. Ejo suni tara temmango hodani. Mo nangan olode Sri Ajoy Chakma, aro amar Priyopal Bhantere, sroddheyo Priyopal Bhantere bondona gorong. Te ecche ami iyot meeting bojana uddessogan olode amar, ami ecche eto bojor dhurinei hono mati pattar babe chesta guri siyedi oleyo noi. Senotte bilinei ami ecche amar meetingot siddhanto oyede hi, ami ecche amar Honorable mane CM o idu ekkan dorkhasto padebong, Forest Department-ot ekkan padebong, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council sidu ekkan padebong, Office of the Deputy Commissioner o idu ekkan padebong, Hills Area Department-ot ekkan padebong. Te se bisoy loinei loi mane amar ecche signature-un loinei loi padebar ami alochona gora oye, ebong hine ami bocchi. O, dagani tu hine tumi. নমস্কার। আজ এখানে আমার 2-3 বাজে উপস্থিত রাইজ, আমি পিটিশন বা দরখাস্ত মানে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, মানে চিফ মিনিস্টার, এখানেও একটা কাগজ পাঠাইব কইয়া আমি সব দস্তখত হয়েছে। তারপরে ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট দিকেও একটা আমি পাঠাইব। তারপরে chief secretary, chief সেক্রেটারির কাছেও একটা পাঠাইব। তারপরে ডেপুটি কমিশনার কাছে একটা দরখাস্ত। দরখাস্ত পাঠাইব বলিয়া আমি আপনারে অনুরোধ করছে। এখানে আমরা সই সহ সব অন্তর্গত হইল। মানে আমার সবার প্রথম নমস্কার। Je ami meeting-ot bolong, ei bekkunore je dagilong, ta amar hagoj potro ani je iye legana bek hiju olo, signature lona olo, ta ami iye lobonge ekkunu, signature lobonge. Signature lobonge ekkuni, te iye, ami iye Forest Department-o idu padebong, tarpore aro iye Chief Minister-o idu pade dibong. Te iyeni ecche amar ejette se bisoye amar alochona gora olo.